Teacher Takarjala Jompuijala Arjun Thakur kamio nokhla panda khlaijakha. Nokhla panda khlaimungo manjagwi kha Teacher Takarjala Jompuijala Tipra Mothani chongwi naharjak candidate Suraj Debbarma. Bo a nokhla panda khlaimungo manjagwi kha lukurokni bwskango bini khani kok narwkha. Tamoni bagwi ADC chongbario taisa haino hai Bubagrano logi rwui Bubagrani Tipra Mothano hapango tubunani nang aborokno twi kok narwkha. Teacher Takarjala Jompuijala constituency Bubagra bai chongwi naharjak candidate Suraj Debbarma. Takarjala bo bebak guriwi tabuk last o nong narwknai phaimani. Belaino hambai tini o pandani achukphang chini o VC chairman, chini Hachukri VC chairman bono ani paiphle hamjakma tai chobani chibai. Tongo chini aro Tipra Mothani block president. Tongo chini bisingo Sipaijala Zonal ni vice chairman. Tongo chini bisingo TWF ni president, secretary, vice president, joto adong adong jwksong. Tongo chini bisingo Jompuijala sub zonal ni vice chairman. Tei bani bwskango achukjak ani maphani soman, ani sai okra, ani sakhi kusu, norok jotono no ani paiphle hamjakma tai chobani chibai yaphari kisisa no kok sao. 28 tarik ni simi tini prai 31 tarik. 25 tarik o nomination file khaimani yagulo 26, 27 kwbangma buddhijibi, kwbangma borok rok bai kok salaikha, malaikha. Tini nongnaro 31 tarik jora. Ang tini nongni bwskango bahaino rajnoitik ni bason le ang rwnani phaiya o jaga o. Dophani kok, dophani birmani kok, dopha o tabuk tamo wngwi tong chini Tiprasa rok tini sao bai sason khai tong. Ang abo se nongno kok kwcharnani phaio. Karon tang hindi norok saimano kaham kheno chini Bubagra, chini 186 number raja. Ei rajani bumung sab sab saiman. Saidaman chini rajani bumung? Chini Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya. Bini netritwe 14 lokho Tiprasa rokno mwthangnani bagwi chwng oro kebo nijini dopha bai, nijini Tiprasa bai chwng rajniti khainani bagwi phaiya hai se. Tini Tripura hasteo duita no bodol tongo. A bodol wngkha thasing sai kwlangkha chini Zonal ni vice chairman. Kaisa hwnkha hwnkhe ADC bhangte hobe, orthat ADC swbaina nangnai. ADC dokhol korte hobe, ADC segwi nana nangnai. ADC sobar jonno banaite hobe. ADC jotoni bai swnamnani nangnai. Abo ang samani kokya, abo bo samani kokya. Abo tabukni bortoman Tripurani Mukhyamantri Professor Manik Saha waire wai bar bar jonosabha wngthung, Jompuijala wngthung, je kuno jaga thangwi sao je, ebar 2026-e amra ADC dokhol korte hobe. Phiya ba chini borok buchiya bo dokhol korte hobe mane tamo? Dokhol mane tamo? Dokhol mane ang nini jagano, nini thaino segwi nana himani kok se. A jagao tini sai tong tini kwbangma jonojati leaders rok, kwbangma sak sakno jonojati hinwi BJP ni neta kotor wansuknai rok, yang mukhyamantri bason rwi tongkha, ebar 2026-e ADC dokhol korte hobe, borso dokhol korte hobe, korte hobe. Agi chini Bijoy Kumar Rangkhol sir, TNV ni choba bai, chini bagwi tinta assembly seat, Bidhan Sabha seat tu phaiphuru, aphuru bahaino kaisa slogan, aphuru ongkhorkha, Bijoy Rangkhole greptar korte hobe je korte hobe, korte hobe. O Bangladesh ni phainai border par wngwi kwbangma jwngjal phailaikha. Aphuru bo tamoni kaisa slogan achaikha, udbasto punarbasan dite hobe se chini borok, dite hobe, dite hobe. Mane buchiya. Jaga kwrwino jaga ma rwnai, chini borok ma rwnai, ma rwnai hinwi. Bijoy Rangkholno ma romnai, jelo ma danai khe ma danai, ma danai. Tabuk bo ADC dokhol ma khainai mole, dokhol ma khainai, ma khainai tongkha. Chwng tai bwswk dokhol khaijak sini norok sari ani mani ani takhuk tai bukhuk song. O Tripura se chini pura tongmani. Agartala chini, Dharmanagar chini, Udaipur chini, Amarpur chini, sara Tripura chini tongmani chwng tabuk dokhol khaijakmang, khaijakmang, tabuk khe ei chini mwkhangno solyarok, chini kokno kok sayarok, tabuk hwnkhe ADC no dokhol khainani bagwi 2026 o borokni kaisa chesta. Aboni bagwi chwng norokno kaisa kok kokno muchungo. Ang bebak jagano kokno sao hai se. Chini bebak tongmani abo chini kwmai thangmano chwng paiwi aji phan mano. Phiya ba o ha kwma khele o hano chwng tei aji manya, tei paibo manya hai se. Aboni bagwi bubagra chini bagwi hani odhikar, rangni odhikar, rajnoitikni odhikar ni twiwi sal brum brum tini bubagra chini Tripura hano phaisok paiyokha. Nogo rest khaiyawi Ujjayanta Prasad kotorma bini nok kotoro tongyawi Tiprasani birman no kogo khnawi o Nutun Bazar Malbasa Korbugo thangkha hai se phaima logi logi no tangwi aro borok rok kesu borok busi yangwi tonglaimani bagwi. Tini chwng nukbwlaina Tipra Motha o seat maya no bai khaklaio. Norokno sadi hai se. ADC o vote bachana bagwi 28 ta se seat tongo hwnkha khe 14 lokho Tiprasano bo ki mane 14 lokho da ticket rwlai manlai sino vote bachana bagwi. 28 jona se bo rimano rwna bosong bo. Amo se kha keklai thanglai hai se. Tini ang sanano muchung jara amhai leaders tongnai rokno. Tini o Tipra Mothano kebo naharwi, leader no naharwi kebo himya hai se. Tipra Mothano naharwi himani karon sudu khoroksa borokni bisingtwi, khoroksa leader ni bisingtwi, khoroksa hero ni bisingtwi, abo wngkha chini bubagra naharwi se tini Tiprasarok bo logirwi tongo, karon ei bubagra bono soi soi Tiprasano mwthangwi manai, abo Tiprasani bwkhao biswas tongo hai se. En tumungno Ishwar Kaitor Bhogoban o dophano saka tongtwtwi hamari khaikha hwnkha khe, o hao chwng sason bo khaiphinai, o hao chwng malik bo wngphinai, a borok onyo phatar hani borok phainairokno chwng borokno chakor bo swnamnai, 2028 o prothom bar Tiprasa mukhyamantri bo swnamnai, abo Tiprasarok se mind make up khaidi hai se. Abo nwng ang chwng se uansukna nango. Uansukna nangnai. Nwng o Tripura hasteo nwng ki buini dophani borok Manik Sarkar, Manik Saha? Chwng nukha tini sak jora chini 75 bosoro. Keba Nipen Chakraborty, keba nini kwbangma hai. Kwbangma mukhyamantri je ta tongmani masa phano Tiprasa mukhyamantri kwrwi. Tini chwng Tiprasa mukhyamantri nango Tripura hao amphuru khe allergy khunju ketaijago borok. Tangwi saidaman? Karon ayang narni phaikha hwnkhe o hao borokni kaisano chinta bhabna khlai phaio je Tripura hasteo thang khe Tiprasarokno swklwgwi tondi, haikhe se chwng o hao sason khaimani hinwi borok le uansugwi phaio. O TTAADC, Tripura Tribal Areas Autonomous District Council, Sixth Schedule. O TTAADC swnamjak swkang bo kwbangma o Tripurani kwbangma Ashok Bhattacharya song hai borok rok aphuru bo kaisa slogan tisamani chwng khwnakha. Rokto dibo, ADC dibo na, rokto dibo, ADC dibo na. Thwi rwnai nangkha khe tobo se ADC riya pho. Ba, borok aswk khomota. Bangladesh ni phaiwi, Tripura phaiwi ADC na phuru se borok sao rokto dibo, ADC dibo na. Chwng Tripura o hani bwsa wngwi, chwng tabuk 2026 o, tabukni bortoman mukhyamantri waire waire, waire waire sai tongmani, ebar ADC dokhol korte hobe hinwi, nwng o hani bwsa wngwi, chwng khe sarakliya da chwng? এবার আমরা রক্ত দিব, এডিসি দিব না, এডিসি কাউরে আমরা দখল করতে দেব না, abo chwng Tiprasa satai klaio, borok se tini chirkhogwi sai tongo. Norokno uansuk naidi hai se. Norokno uansuk naidi, i borok rok le ayangni phaikha khe chini hao tongwi tongo. Chini hao tongmani borok, aboni pore borok Poschim Bongol, Mumbai, Delhi, Kolkata tongwi mano. Nwng Tiprasa le, chwng le biyang thangwi tongnai tai? Chini bagwi tai ditiyo ha bobo tong? Chini bagwi tai ditiyo ha bobo tong norok sadi hai se. Gamon Thakur, Pailabanga, Arjun Thakur, Hachuk Khurino nini ha. Obono karwi nwng tai biyang thanai. Borok le Agartala sohoro phaiwi ajiwi sini, aji sini, ajiwi Kolkata phan thang khari thangmano. Karon a Kolkata ni mung tamo Poschim Bongo. Phiyaba o ha samni ha, omo bo Tripura ha. O Tripura, Tiprasa rok se chwng uansukliya je omo chini ha, o ha o chwngno sason khainai, abo nwng ang chwng se uansukdi tabuk. Ang tini guarantee ri sao hai se. Jonojatini bagwi BJP rok hamjak tipo. আমরা জনজাতির লাগি আমরা ডেভেলপমেন্ট করতে চাই, আমরা জনজাতি ভাই বোন লাগি আমরা এই সব করতে চাই, আমরা জনজাতি ভাই বোনের ভালোবাসা লাগে, এর লাগি মহারাজা বীর বিক্রমের আমরা স্ট্যাচু দিছি, এয়ারপোর্ট নাম দিছি। Thank you very much, belai no hambai. Tiprasano hamjagwi Maharaja Bir Bikram International Airport khulokha, belai no hambai. Ang hambai ma rwo. Maharaja Bir Bikram statue ka hambai ma rwo. Aswk bai no Tiprasano hamjak hai da. Abo bini khaitai hai se. Karon 1947, 1947 o notice o om hai airport kwswk kwrwi kho, jeta chini Maharaja Bir Bikram chini paithakni raja, bo swnamwi kwlangmani airport. Nwng abo bono hamjagwi rimani le, nini rwthai se nwng bono ma rwnai, bini sinithai se nwng bono ma rwo hai se. Aswk bai no Tiprasano hamjago hai ya. Yang Bubagrano bo hamjak tiphu, Maharaja Bir Bikram bo hamjak phu. 2019 khe tam khaikha, Maharaja ni Bir Bikram o Madhab Bari o bokhorogo guli kogwi rwkha, INSAS guli bai. A murti no poito nasigwi maya, a murti no se INSAS guli bai se ma kokchi hai se. Norok saimano bwle, ang nukhano bwle na? Chini Tiprasa khorok bwrwi guli kokjakmani, Citizenship Amendment ni bungwi. Tiprasano naslemung nasleka, a Madhab Bari ni Maharaja Bir Bikram ni murti no poito INSAS guli bai, INSAS silai bai kok kwlang thang kai se. Tamo hamjakmung rwkha borok. Tabuk phan nor thangwi naimano a jaga o Madhab Bari o. Maharaja Bir Bikram ni debra ni je yaktwk, tabuk barok terejak, swbaijak tongkhu. Aphuru chini Patal Kanya hwnwi maha tongo. Patal Kanya Jamatia to norok jotoni sio. A jora bo khub Bubagrano hamjago. Bubagrano bo Maharaj, mane bo mwtaini sai phano bo kaham khe nugo. O jaga le ang bo Patal Kanya no hamjakha, bo kok satini bo hai se. Kwbangma borok uansuk laikha chini Tiprasa rok. Ei Maharaja Bir Bikram ni yaktwk swbai mano, Tiprasa rok kisa misa rang thum laiwi kaisa murti tanglainai hinwi. Aphuru Patal Kanya kaisa kok samani tongo. Ihi, o murti no ta swnam di, tangwi ta swnam di hwnmale, jephuru phuru chini Tiprasa rok o murti ni yak kwbai no nukha hwnkhe muitu manai jat 2019 o BJP sorkar ei je Maharaja Bir Bikram no poito mai khe swbai mano hinwi samani kok. Ang abole bono ang sonman khlaio. Aboni yagulo chwng nukha bobo ulo khe biyang jani lo Rajesh Dana se hamjak pai takhe Patal bising habwi thangkha hai se. Nukha bini tomung bo chwng. Aro no nugo, aro no phaio, last o khe Patal no habwi thango bo. Tabuk 2026 o phaio kha, tabuk khe kisa atomsa tamjani, o mikhumu haplo perma hai khe atomsa flat khe peri rwkha. Nugwi tongkha o je Maharani chela gango. Haino khukse haino hai, haino hai. Haino thorjajak. Waisa phano mwnwijak nukya bono. Amani chini ko Sir Robindra sable, tamo abo sob somoi no aming khi phobjak hai sao bono. Abo kubui no bini mwkhang. Haino chehara bai thorjasa hang tong bini abo miya nukmani ang. Tabuk hwnkhe haino Bangla da saka, Hindi da saka, English. Ari maya khe Kokborok basa phano sadi hinta hwnkhe. Bangla buya, Hindi buya, English buya haino. Ha, ham, mane, kya korta hai rong hai, mane korta hai, kya ki rong tirang na, mane kyu ki rong na, kya ki rong sai rwle boba joro joro khe, maya khe maya tong di. Kaje chwng dophani samung khai tini bo, dophano logi ri maya khe kisa nai tong gra di. Aboni bagwi baksa baksa tabuk leader tong le, O Tiprasa hamkrai montri ni chwng chongwi rohorkha 2018 o, 2023 o. O ma tam wngkha do, hwnmale thwng thung wngkha. Tabule taisa o borok kaham khai no hwnmale Tiprasa no se tok bukur philai na phu. Amoni bini mung takhe tam wngkha tok bukur montri wng thangkha. Miya thanai koyekdin sai swkang khe bini Krishnapuro no tok bukur phuijakna khe riphikjagwi ses. Pura Manik Bazar o riphikjakma ta sachiri. Hang gra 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 korai kharte jaga wak bolong kharte palmaliya. Karon Tiprasa rok tabuk naio O dophao chwng yok samani manani muchung sukha. Chwng buini dophani borok bai tei sason khainani muchung jakliya. Manik Sarkar phano wngthung, Manik Saha phano wngthung, bumung le Manik, Manik no hai se. Abo kaisa muitu narwkdi. O Tripura hasteo kono rajniti kwrwi. O Tripura hasteo kono rajniti kwrwi. O Tripura haste wngkha direct rajniti, abo wngkha Tiprasas versus bongni borok, bong dophani borok rok. Abo norok poito thang, abo poito thang. Kwbangma borok rok, jara jara tabuk BJP ni minister hwnjaknai rok, aborok kuno dino phano BJP ni puilani simi somchai ongkhornai achainai leader ya. Agi hwnkhe khe Congress o tongwi, Congress tongmang, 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 yang BJP phainai po hwnkhe BJP plum bakhlai rwkha. Aboni pore BJP, tabuk BJP kwmai thang hwnkhe borok yang plum thangnai hai se. Bongni bagwi a important ya, bongni bagwi hwnkha khe kursi important, chair important. Dopha important ya. Borok obono naio, o hani Tiprasano sason khaiwi siklwgwi tonman kha khe se borok o hao sason khainani bagwi borok naikolwi tongo hai se. Nwng se Tiprasa wngwi nwng se uansukdi. Nwng ki borok bai sason khaijaknai da? Nwng ki o hani malik dangna muchung? Tini ang bo saithang mano norokno. Norok tini ang bo ano vote rwi pass wngbai kha hwnkhe ani number ano miss call rwdi, nini bwsano chakri rwnai sai mankha mang hai se. 2018 norok khna kha le na? Khna khna kha 2018 o miss call khe chakri mana hwnmani? Khna khna kha? Khna kha le na? Bosoro 50,000 chakri rwnai pho. ঘরে ঘরে রোজগার, মেয়েদের জন্য বিনামূল্য শিক্ষা, bwrwi bwsarokni bagwi rang sara college level jora porina pho. সবার জন্য পাকা ঘর, mane kebo se kwtha nogo ma tongliya, paka nogo se ma tonglai sinai. Smartphone manai, bura bwrwichwk bata 2000 manai, kebo da mankha oro nana thago chwng 2000. Bata da mankha 2000 bata manai kwrwi. Rega 380 teka khe ma tangnai pho, takhe rega se kwmai thangkha. Kaje ei sorkar jara jara rajniti khainai hwnkhe borok obono uansugo hai se. O waisa phuru Dadula bai kini mas ma mani lai sio. Miss call bai chakri da mankha sa mankha le sao. Tam chakri mankha sa Anganwadi sao. Ma mani lai mani meeting chol tei ma mani lai sio kapurang. Anganwadi miss call bai chakri mano sao. Aswkhe mane chini borok no kubui kok no hai se. Chini borok no bongni borok rok kuno dino phano officer kotor swnamnani imang kwrwi. Police officer kotor swnamnani bongni imang kwrwi. DIG, SP khub kom chini borok rok. DIG to kun kwrwi, IG rok to kun kwrwi. Lawyers, chief, mane chief justice, governor to kwrwi. Chini borok no tam chakri khe chini borok khuchini borok se Anganwadi chakri, Anganwadi ni khechri songnani chakri. Abo hwnkhe no chini borok uansugo, ao, takle chakri mankha. O school ma hwnkhe bo tamo nok pharnai, nok khunai, aswk bai chwng chakri ni uansugo. Kotor poso jibono uansukmaya. Aboni bagwi ei BJP sorkar chini o Tripura hasteo chwngno 25,000 bai bo chwngno pai tongmani kok bo chwng khwnao hai se. Norok khwna khwna 25,000, 25,000 khe rang mani khwna khwna dong aro. BJP thangkha 25,000 rang khe direct jak mle, emne khom khom no 25,000 bo, bihik bwsai mankha 50,000. Khoroksa mankha to 25,000. Ang tini tangwi 25,000 kok no ang sanai. Jompuijola, Takarjola ni wak masa pai tubu khangkhe 6 hote 7,000 rwui. Bosor kaisa bono kaham khe cha rwkha hwnkhe 40-30 hajar le mano, haya da? Mada man? Mano na? Phiya ba chwng le 25,000 bai chwng paijago. O wak le gunda bai pechi buli rwkha hwnkhe bo phuru phung di phor sarik chana simi se. Phiya ba chwng munusi rok le yakung yak bo kaham, mokol bo tongo, uansukna bo tongo. Hai phano se chini dophani bagwi o wak ni sai poito Tiprasa munusi rok ni dam kwrwi khe hai se. Hakhe poito paijagwi tongo. 25,000 wak sa masa ni poito dam kwrwi khe chwng. Hazaro no chwngno paio, hazaro no chwngno phalo hai se. Tai kaisa kok, 2025 o Bihar o election wngo. Karon tabuk election ni prochar ba election ni kok no ma sao hai se. Election o tamung BJP o ar BJP rok Bihar o tam khaikha. Khwnani dino khe kisa kamwi khwnani do norok kok tai khwna glak, khwnana muchung phano tai khwna glak, norok pogwi bo thanai hai se. Chwng oro phaina muchungmani tei bar bar phailai glak. Abo tamo mane rega bill rok da na nai soi rok nalai. Rega bill na daro ti. Ha? Nwng tamo soi rok nalai sabo. Bihadi election ni kok omo kaham khe khnadi, especially chini buma song. Karon norok wngkha chini ma, norok chini nukhungo naikolnai rok. Khnani dino khe election. Tini hai dino hwnkha hwnkhe, tini hai horo hwnkha hwnkhe, BJP rok tamo khaikha 10,000, 10,000, 10,000 khe joto bwrwini account o dai rwbaikha. 10,000 bo khubui kaham. Ek bosor kanwi bwswk din tong? Ek bosor kanwi bwswk din tong, chwla rok phano sai da man? 365 din hwnkha khe ek bosor kao. He da? 365 din hwnkha khe ek bosor kao. 5 bosor kana bagwi 1825 din tongo, jara jara calculator tongnai norok togwi bo nai mano. 5 bosor kana bagwi 1825 din nango. Ei je 10,000 no 1825 din bai bak khai kang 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 khe matro dino 5 taka 47 puisa. Dino 5 taka 47 puisa bai chini bihani masong nijini bobisot, nijini bwsa bwtwini bobisotno 5 bosorni bagwi thali rwkha, aboni bagwi tabuk Biharo onek problem wngwi tongo hai se. Chief Minister bo swlai rwjakkha tabuk Biharo. Tabuk Biharni masong ma saka, kwthang tongsak BJP sorkar nula tai 1 kuti phano rwdi tai chwng vote rwliya hwnwi Biharni borok tabuk Biharni masong phaiwi tabuk lama lama prochar ma khaikha hai se. 5 bosor por por chongmari to phaible. O 5 bosorni bagwi 5 taka 47 puisa bai dino chini Biharni masong phali rwkha. Tangwi tini ang o kok sa, o kok samani aboni karon je BJP ni thani rang kuti kuti tongo. Chini bubagrani thani Ishwar Kaitor Bhagwan tongo, Tiprasa tongo, thansa tongo. O thansa no kebo swbai manya, jephru Tiprasa rok kaham khe uansuk hwnkhe thansa, thansa no tongnai, sal hwnkha khe chwng pal wngwi kwchwng bo ma tongnai, abo chwngno kebo mechenwi manya hai se. Aboni bagwino tabuk bwskangni ADC election o BJP rok rang rwkhe norok rang nanai de? Rang nanai de? Rang nanai de? Nadi. Rang na se nadi hai se ang khe sao. Ei, abo se kok. Norok kaisa slogan da khna kha, viral slogan. "এ বন্ধু, টাকা নিলে, টাকা দিলে নিয়া নেন। আরে টাকা দিলে নিয়া নেন, চুপচাপ পরের দিন আনারসের দিয়া নেন phu." Ha? Are rang rwkhe na se nadi, chupchap tai nini thangwi anaros mari vote di, nwng vote phuru kebo nukya, nwng a rang, abo nini ani rang se, abo nono thokai rang thangmani, abo nini aro taisa kiphilwi phaio hai se. Abo sudu 5 bosor por por nono bandina bagwi 10,000 o, 25,000 o painani bagwi chesta. 50,000 phano mankha nwse nadi hai se. Khwtwng phano mankha nwse nadi hai se. Abo nini manthai. Rang rwkhe rang naya ta hwndi. Hi mami, mangho sadi, bwswk ba 500, dote 500 kwlang than tan 1000 bo subung nadi hai se. Rang naya ta sta tong de. Aboni bagwi tabuk chwng borok sai dui guna ma gongnai hai se. Chwng borok bai dui guna agogwi se bongni chawi no bongno thoknani bwswng ma nangsinai. Karon 75 bosor, 75 bosor chwngno sason khai thokongmang, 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 chwng tini o poristiti phai sok pai khai se. Aboni bai tai, tai, tai ta thokojak bai sidi. Aboni bagwi ang koinani muchungo, o hachuk khurini ani kha kaham takhuk tai bukhuk song, ani maphani soman song. Norok jotono ang Ishwar Kaitorni thani ang diyaio, norok jotono kaham kwrwng tongnani wngthung. Tei 12 tarigo chini bubagrano hamjagwi Andhra Somari. Nunuk bai jotono Andhra Somari, Andhra Somari o jotono kwbang vote bai kwplai khai chini bubagrano ashirbad rwdi hinwi norokno kok kwcharmani ani bai aswkno jotono hor kaham, bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha, YTF, TWF ayuk lokthung, chini Tiprasa dopha.